Ndakuramukije muvukanyi Pacifique Nininahazwe, jewe ndakuramutsa ndi Abdul Uwimana, ndakwandikiye ikete ryuguruye atagwanko, atagasuzuguro, ata n'umutima mubi. Muvandimwe Pacifique Nininahazwe, maze igihe kitari gito ndaba ibyo mwandika, ibyo muvuga, bikangora gutahura intumbero yanyu, nico gitumye ndakwandikiye iri kete ryuguruye kugira ngo ndakubaze utubazo duke cane tuncanga, mbere na benshi mu Barundi ngira boba badatahura. Nivyakunda muzoduhe umuco. Ikibazo ca mbere: mbega ku bwanyu kutavuga rumwe n'ubutegetsi burongoye igihugu biratanga uburenganzira bwo guca umuntu afata ingingo yo kubugwanya mu ntumbero yo kubutembagaza? Mbega ku bwanyu kutavuga rumwe n'ubutegetsi burongoye igihugu biratanga uburenganzira bwo kwica bunyamaswa abenegihugu kugira ngo wumvikanishe icifuzo cawe? Mbega canke ubutavuga rumwe n'ubutegetsi yokebura ibitagenda neza bigakosorwa, bidakosowe akarindira amatora, abo badakora neza akabatsinda, ibyo bakoze nabi akabikosora? Mbega ku bwawe ubutavuga rumwe n'ubutegetsi igikorwa nyamukuru ciwe ni ukuvuga ibibi gusa, akaba impumyi burundu yo kutabona iciza na kimwe? Impamvu mbajije iki kibazo ni uko mu myaka yose nakumenye sindigera mbona ushima igikorwa na kimwe cakozwe n'ubutegetsi. Ariko Pacifique, mu myaka ufise birashoboka ko woba ufise abana, nimba rero uri umuvyeyi urazi ko umwana iyo bamubwira imisi yose akadefo kamuriko birangira afashe ko ako kantu ari ubumuga, bikarangira bimuteye kutiyemera canke kwiheba, ka kantu bamutota bikarangira kamugizeko ingaruka, kandi izo ngaruka zikazoshika no ku bavyeyi biwe. Mbega hari umugabo yishimira kuba mu rugo ruvuga intege nke ziwe gusa, ntibahe agaciro ibikorwa by'ubutwari yakoreye urugo rwiwe? Mbega uribuka ko ibikorwa byose dukorera imiryango yacu ari inshingano dutegerezwa gukora, ariko ko iyo atawubidushimira canke ngo bihabwe agaciro bitubabaza, mbere bikaduca intege? Ubugira gatatu: mbega Pacifique Nininahazwe mwoba muri mu kagwi k'intagondwa z'abanyamoko biyita abatutsi banka kandi bagwanya CNDD-FDD, atari uko yoba ikora nabi ahubwo kuko ari abahutu, mbere ivyo bikanatuma mwirengagiza abatutsi bari muri uwo mugambwe CNDD-FDD, mukabita abagambanyi, abanyenda nini, ku buryo umututsi ari muri uyo mugambwe mumufata ko ari igitutsi? Ku buryo hariho n'abo muhakwa kugirira nabi ku ntumbero y'uko muca muvyitirira umugambwe bakomokamwo uri ku butegetsi. Vyoba ari vyo? Mbere ngo murafise abantu mukoresha ubugizi bwa nabi, ubwicanyi, guturira amasoko kugira ngo mukeneshe abenegihugu, gushimuta bamwe n'abandi, ivyo byose mukabikora kugira ngo mwerekane ko abari ku butegetsi ataco bashoboye canke ataco vyabananiye, ataco bashoboye gufasha abanyagihugu. Ivyiza vyose bikorwa n'umuhutu ku bwanyu bisumbwa agaciro n'ibibi vyakozwe n'umututsi. Ababivuga bagafatira ko Bagaza na Nkurunziza bakoze canke bubatse ibikorwa vyinshi cane, ariko mwagwanije Nkurunziza muramwanka, mumwankisha abenegihugu, mumuvuga ibibi atakoze, ivyiza vyiwe vyose mubihindura ubusa. Ariko mwarabanye na Buyoya mwita mwene wanyu, ata gikorwa na kimwe mwokwerekana yakoreye igihugu, ariko ngo kuko yari uwo mwita yuko ari umututsi mwene wanyu, nta kibi na kimwe mwigera mushima kumuvugako. Bigeze ku wo mwita umuhutu atwara Uburundi uyu munsi, nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye, nta ciza na kimwe mwifuza ko umwenegihugu yomenya. Nta ciza na kimwe ciwe mwifuza ko umwenegihugu w'umurundi yomenya. Kandi mbere ngo uyo wewe mwatanguye kumwanka no kumwankisha abanyagihugu ataratangura n'amabanga yo kurongora igihugu. Bisigura rero ko Ndayishimiye atari mubi canke atari mubi, ahubwo ko ikibi kiri mu mitima yanyu. Mbere bamwe baca babihuza n'ivyabaye kuri Ndadaye, Ntaryamira na Ntibantunganya, bamwe bakicwa, abandi bagategwa amakudeta, bagasuzugurwa ku mvo gusa z'uko batwaye igihugu c'Uburundi batari babikwiye kubera yuko ari abahutu. Ubugira kane, mbega Pacifique Nininahazwe ngo kimwe mu bituma yanka urwaruka rwo mu mugambwe CNDD-FDD ngo suko ari rubi canke suko rukora nabi canke rwoba ari abagizi ba nabi, ariko ngo ni ukubera mubafata nk'ababangamiye umugambi wanyu mufise wo gutembagaza ubutegetsi mwita yuko ari ubw'abahutu. Ubugira gatanu, mbega Pacifique Nininahazwe ari muri societe civile canke aharanira ivyicaro vya politike? Uti kuki rero ubaza ico kibazo? Abantu bamwe bamwe na jewe ndimwo tuzi yuko umunyepolitike atavuga rumwe n'ubutegetsi 98% ntashobora kuvuga ibikorwa vyiza vy'ubutegetsi, kuko aba yifuza icifuzo ciwe Ni ugusimbura abo bari ku butegetsi. Ariko société civile bobo, uko tubimenyereye, barakebura aho babonye bitagenda neza kugira bikosorwe. None ko FOCODE atari umugambwe, ni kubera iki Pacifique Nininahazwe yitwara nk'umukuru w'umugambwe MSD? Ubugira gatandatu, mbega Pacifique Nininahazwe ari mu babona ko Uburundi bwotwagwa mbega Pacifique Nininahazwe ari mu babona ko hako Uburundi bwotwagwa n'Umuhutu ava mu mugambwe CNDD-FDD, byotuma butwagwa n'Umututsi ava mu mugambwe FPR wo mu Rwanda nka Kagame? Ubugira ndwi, mbega Pacifique Nininahazwe arakunda igihugu c'Uburundi? Nimba akunda Uburundi, mbega kubuteza imbere yobikora ari uko gusa ari ku butegetsi? Ko tubona mu Burundi hariho abandi Barundi bakora bakiteza imbere, bagatanga n'akazi ku bandi Barundi, Pacifique Nininahazwe wewe kuki atoca muri izo nzira? Canke nawe ari muri ba bandi babaye abategetsi batubwira ngo dukure amaboko mu mpuzu, turwanye ubukene n'ubushomeri, bakuwe mu mabanga nabo bagaca bagaruka kugwiza ibindi bishomeri n'abakene twari dufise? Ubw'umunani, ari nabwo bwa nyuma, mbega Pacifique Nininahazwe abona gute ikibazo c'amoko mu Burundi? Abona cokemuka gute? Mbega hoho abona yuko bikwiriye yuko Uburundi bwobaho butavuga ibijanye n'amoko? Nimba amoko ataho yadushikanye mu Burundi, Pacifique Nininahazwe ahanura ko urwaruka rw'uyu munsi rwogenda gute? Mbega urwaruka rw'uyu munsi vyoba vyiza rubandanirije mu nzira nk'izo génération ya ba Pacifique Nininahazwe bakuriyemwo, bigatuma barinda basaza baciyumvira ubuhutu n'ubututsi n'ubutwa, hakwiyumvira ku iterambere ryiza ry'igihugu cabo? Murakoze rero, muvukanye Pacifique Nininahazwe, kandi nagira ndakubwire ko canke ndakwibutse ko ururimi ari inyama yigenga runyerera. Nimba mu byo navuze hari aho nanyereye, nkakubwira nabi canke nkakuvuga ibyo utifuza kumva, urambabarira. Nta nabi ndakugomba ko, kuko nanjye ndi Umurundi yipfuza yuko igihugu ciwe cobaho mu iteka n'itekane, atawanja wangura, gitwagwa n'uw'abanyagihugu bizeye, hanyuma utagiriwe icizere nawe akaja mu bindi akiteza imbere, kuko iterambere ntiriva mu kuronka amabanga gusa mu vyerekeranye n'uburongozi bw'igihugu. Murakoze rero, Imana izigame wewe nandikiye, izigame n'Abarundi bose bazokumviriza urwandiko ndakwandikiye kuko rwuguruye. Imana irinda igihugu c'u Burundi n'abakirongoye n'abenegihugu baco. Amina.